choba chalinai. Choba kotor chalinai. Haikhe choba chalinai. Choba kotor chalinai. Choba kotor chalikha. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bukhuksong, dophani takhuk tei bukhuksong, norokno hai hai koimung rohorjago, chini bikhuk rally tabukni bisingono chengwi rijak sinai. Aboni bagwi norok dakti dakti khe ayang bazar hozar o guri o chini bwskango phainani bagwi chini tinini o sanjani je bikhuk rally, tei kisani tei jora kisani bisingono chengwi rijak sinai. Aboni bagwi দিতে হবে। ককবরক লেখা, রোমান স্ক্রিপ্টে লেখা অনুমতি দিতে হবে, নইলে সংগ্রাম। বিগত 2 দিনে মুখ্যমন্ত্রী যে একটা চিঠি, ককবরক রোমান স্ক্রিপ্ট সারা বাংলাতে লেখাকে আমরা মানছি না, মানছি না, মানছি না, মানছি না। বাংলা হরফে ককবরক লেখা মানছি না, মানছি না। Tini ni chini o bikhuk rally o phai manjak phaina bagwi norokno kobongmung rohorjago. Chengwi rijak sinai, aboni bagwi norok dakti dakti khe bazar hozar dakti dakti khe khaiwi chini mike bwskango phainani bagwi norokno kobongmung rohorjago. Dophani Chini TWF joto bwrwi rok yang phaibai sidi panda cheng sinai chwng tabukno. Ayang yang yang oro phai sok phai datino. Belai hambai nono, o jorao chwng bai baksa phai manjak phaimani bagwi. Chwng tini o jagao omo hai jorao belai chwnglaimani jorao bo chwng tini ma kuthumlaimani kok haino. Chwng thangnaio nukha chini Kokborok chwng mani oksingni ongkhorwi phaikha hwnkhe no chwng je samani a kok abono chwng chini naimani tongo, chwng chini Roman script bai swinani bagwi. Hwnkhe haini bagwi obono chwng nukha achomsa khlaiwi chini Kokborokno Bangla script bai ma swinai hwnwi sathani o chwng belaino nokha bai kwlaima hai wngkha. Jeta chwng muchungya, jeta chwng naiya, jeta ta wngthung hwnwi hwnmani abo se amo hai wngwi thangkha. Bangla no, Bangla script bai swinani bagwi saklai rwjakmani no twiwi chwng belai kha phur laiya, chwng belai kha dulaikha. Haini bagwi chwng tini o pal khlai obono chwng kasunani bagwino chini je naimani Kokborokno chini Roman script bai chwng swinani obo chini jotoni bagwino naimung. Obo chini Tipra Motha aboni kunu abo haiya. Chini joto abo tamo kubuni ja, tamo chini ja sana thangkhe abo swina thangthani o belaino easy. Haini ba Roman script chwng abono chwng English bo pori phai tonglaio, swilai tonglaio. Chini Kokborok bai bo chwngno Roman script bai swina bagwi rwkha khe tamo wngkha bai haidi ba na. Abo to nini bukung barani bagwi simi kaham, abo hai kunu kok ya bwle. Haini bagwi chwng naio, obo jotoni bagwi kaham uansuk naimani. Haini bagwi omono wngthung chwng naima hwnkhe, haini bagwi chini hasa haphangno chwng obono bo tini chwng khorang rwbai chwng tini phailaio. Chini o Kokborok, chini o kok mani kok, chini o hani chini kokthai, obono jate Roman script bai rwthung. Tei chini Bangla script bai tangthung, obono kasuna bagwino, kha duma phuru lainani bagwino chwng tini o jaga ma kuthumlaikha. O jaga o? Obo wngkha chini Bisramganj Lenglama Hati, chini o Lenglama Hati o bwskango। राज्यवासियों को। पिछले 2 दिन पहले हमने देखा हमारी त्रिपुरा राज्य की माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा एक स्टेटमेंट निकाला गया जो बंगाली स्क्रिप्ट से ककबरक को लिखने के लिए सार्वजनिक किया जाएगा, ये ऑफिशियल एक डिक्लेरेशन भी आ जाएगा। तो आज हमने ये विश्रामगंज बाज़ार में हमारे जब जो ककबरक बोलने वाला जो लोग है, यहाँ के आदिवासी जो जनजाति है, वह आज उसके उस फैसले के विरुद्ध में ये प्रदर्शन किया है। पिछले 50 सालों से भी ज़्यादा हमने रोमन स्क्रिप्ट के द्वारा हमारी ककबरक भाषा को लिखने के लिए मांग करते हुए आए हैं, आंदोलन करते हुए आए हैं, लेकिन बिना मांग किया गया जिन स्क्रिप्ट को क्यों हमें ज़बरदस्ती थोपने जा रहा है, हमें ये बिल्कुल भी हमें अच्छा नहीं लग रहा। ये हम विरोध करते हैं इसका। इस फैसले को माननीय मुख्यमंत्री जी से मैं निवेदन करता हूँ आज के इस विरोध प्रदर्शन के माध्यम से कि वे आप अपने उस स्टेटमेंट को वापस लीजिए। यहाँ के आदिवासियों को उनकी मन मुताबिक जो उनकी भाषा को लिखने में जो आसानी होता है और सारे विश्व के लोग जिन स्क्रिप्ट के द्वारा इनकी भाषा को पढ़कर जाना जा सके, उनको समझने में आसानी हो, उन्हीं भाषा से लिखने के लिए उनको मान्यता देना चाहिए। यानी कि रोमन स्क्रिप्ट के माध्यम से ही त्रिपुरा के आदिवासी जो जनजाति लोग हैं, खास करके कॉकबोरोक बोलने वाले जो लोगों को रोमन स्क्रिप्ट के द्वारा ही उनकी भाषा को लिखने का अनुमति देना चाहिए। आपके प्रति हम बार बार यही निवेदन करते हैं, आपने जो ऑफिशियल एक स्टेटमेंट निकलवाए हैं, आपके माध्यम से हमने देखा सोशल मीडिया के माध्यम से, जो आज कॉकबोरोक त्रिपुरा में बंगाली स्क्रिप्ट से लिखने के लिए, हम उसको निंदा करते हैं, इस फैसले के विरोध है। आपके प्रति सम्मान के साथ आपको निवेदन बार बार कर रहे हैं, आप इस स्टेटमेंट को वापस लीजिए और सोशल मीडिया के थ्रू हमें ये मैसेज दीजिए कि हाँ, हमने ये गलती किया है, कुछ कारणों के वजह से ये ऐसा हुआ है, आगे से कॉकबोरोक को रोमन स्क्रिप्ट से ही लिखा जा सकता है। ये स्टेटमेंट आपके द्वारा हम आने वाले दिनों में चाहते हैं, यही आपसे उम्मीद है और आशा है। और बीजेपी की जो स्लोगन है, बीजेपी की जो लोगों के प्रति एक विश्वास जगाने का जो मैसेज दिया जा रहा है आजकल, सबका साथ सबका विकास, ये जो सबका साथ सबका विकास के नाम पर आप हमारी भाषा को विनाश की ओर मत ले जाइए। विकास ही करवाना है तो आप हमें रोमन स्क्रिप्ट ही दीजिए हमारी भाषा को लिखने के लिए। तो मैं आपसे यही बात, यही निवेदन के साथ आपको प्रणाम करते हुए यही बार बार निवेदन करते हैं कि आप अपने फैसले को, स्टेटमेंट को वापस लीजिए और यहाँ के आदिवासियों को कॉकबोरोक लिखने के लिए रोमन स्क्रिप्ट को ही मान्यता दीजिए। यही आशा और उम्मीद के साथ आपको प्रणाम करते हुए सोशल मीडिया के थ्रू आपको ये मैसेज देते हैं कि आने वाले दिन में हम विश्वास करते हैं आप इस फैसले को वापस लेंगे। धन्यवाद। Hambai chini social media channel o chwng tini Bisramganj Lenglama hati o kaisa uswkangni je dui din age kaisa statement, mananiyo mukhyamantri, Tripura ni mukhyamantri Manik Saha ni je statement nugwi chwng belai no kha khamjak. Chwng abono TISF ni student songothon wngwi, chhatro songothon wngwi chwng abono mani nai manliya. Tamoni bagwi hwnmale chwng abono mani nai mani bagwi chwng tini Bisramganj Lenglama hati o kaisa chwng bikhub rally ma khaikha. Tamoni bagwi hwnkhe nwng jotono saimano chini kok hwnkhe chini mani kok Kokborok. Chini kokno chwng tamo khe swinai siya, abo chini upor pura rights, abo pura chini odhikar. Hwnkhe a chini odhikar no khorbo khlaima khlaio. Tamoni bagwi hwnkhe nwng jotono saimano songbidhano moulik odhikar tongo. Moulik odhikar o srai srai swijak songbidhani bhasha sanskriti abo odhikar hwnkhe kaisa jatni se. Hwnkhe chwng jodi chwng mani kok chwng jodi Kokborok sao hwnkhe a Kokborok samano borok bai khe moulik odhikar no khorbo khaiwi borok bai khe Bangla bhasha horop khlaiwi nai. Abo chwng totally condemn khaio, chhatro songothon wngwi TISF ni wngwi chwng abono totally condemn khai chwng mani naimaya. Aboni bagwi chwng tini Bisramganj Lenglama hati o chwng bikhub rally ma phunukha. Chwng tini chini o bikhub rally o phaimanjak phaijak, chini 19 Charilam ST constituency ni borom gwnang MLA sir Jugu Debbarma phaimanjak phaijak, tai sub zonal ni chairperson chini Da Sanjib phaimanjak phaijak. Chwng teibo sana muchungo, chini ni suru o bikhub rally se manya, chwng next dino jodi no bini o statement jodi protyahar khaiwi chini Roman script bai jodi chwngno chini bhasha Kokborokno swinani riya khe chwng next day o chwng teibo kotor andolon hai khe ba choba kotor khlainani thangwi tongo. Abo chwng already discuss choli tongo, immediate no abo wngwi thanai. Tamoni bagwi hwnkhe chwng chini choba tongnai je joto din porjonto chini Roman script bai chini Kokborok bhashano implement khaiyasak porjonto chini choba cholinai. Abo chwng already thanai bosor bo chwng already chwng district education office tai director office, state director office o bo chwng deputation rijak. Chwng next time o teibo choba kotor nongkhorna bagwi TISF ni chhatro songothon ni torof wngwi chwng tiyar wngjak. Hambai. Ani sinimung hwnkhe ani mung Durjoy Debbarma, ang Bishalgarh TISF division ni in charge.